person blin o gwbl fel arfer. Fi fel arfer yn gadael pobl wneud beth maen nhw moyn. Sy'n lot yn mynd ar nyrfau fi, fod yn onest. Dwi ddim yn dueddol o colli'n dymer I na, ond weithiau, os mae rhywun yn gwthio fi rhy bell, fi'n dueddol o colli fe yn eitha gyflym. So, yr eitem gyntaf fi'n mynd chwalu yw Perez Hilton. Nawr, oedd wedi gwneud cymaint o stŵr ar Twitter a ballu pan oedd e ar Big Brother. Mae e'n cynrychioli popeth fi'n meddwl sy'n anghywir yn y byd. Mae e'n cynrychioli y fath o berson dwi ddim yn dod mlaen da. Mae e'n meddwl bod popeth yn gweithio rownd fe. A hefyd, mae e'n bwydo off teimladau gwael pobl eraill. Mae e'n dwlu ar gael pobl yn teimlo'n drist neu'n teimlo'n grac, a mae e'n bwydo off hynny. So fi'n casau am y reswm na, so fi'n ffili aros I chwalu llun yma. A hefyd, oedd wedi gwthio fi I orfod hoffi Katie Hopkins. A unrhyw un sy'n gwthio fi I orfod hoffi rhywun fel yna, wel, fi jyst yn casau fe. Yr ail peth dwi'n mynd I chwalu yw lipstick nude. Nawr, mae hwn yn un sy'n bach yn random, ond hear me out. Pan mae merched yn gwisgo loads o tan ffug, chwarae teg, fi'n gwisgo tan ffug weithiau, dim yn problem o gwbl. Wedyn maen nhw'n gwisgo fel bronzer, sy'n bron edrych yn llwyd. Fi fel, dim really beth chi fod yn wneud, ond chwarae teg. Ond wedyn maen nhw'n gorffen yr olwg nuts na bant gyda lipstick sy'n bron yn wyn o gymharu â crono. Ble maen nhw wedi gweld y trend ma? Pwy sydd wedi bod yn gwisgo fe, gweithio nhw, mae hwnna'n edrych yn really good arno ti. Ble mae mamau nhw I weithio nhw bod nhw'n edrych yn crazy? Dwi ddim yn peth da, dwi ddim yn neud beth mae colir fod I wneud, stopwch wneud e. Y trydydd peth dwi'n mynd I chwalu yw extra light mayonnaise, a fi'n casau extra light mayonnaise. Fi'n dwlu ar mayonnaise go iawn, llawn braster. Fi'n cael edrych popeth, mae mwy o mayonnaise na bwyd ar plat fi fel arfer. Ond yn amlwg, fi'n modelu, fi Miss Cymru nawr. Dyw mayonnaise ddim yn rhywbeth gret I fod yn bita trwy'r dydd. Pob dydd, so mam fi fel, gen fi prynu light mayonnaise. A ni fel, dwi ddim yr un peth. See a point. Fine. Ond wedyn, cwbl o misoedd cyn Nadolig, es I bach o mayonnaise ar plat fi, dipes I sweet potato chip fi mewn. A ni fel, yn blasu fel germaline. Dryches I lawr, sa'i byth I gael dim byd sy'n edrych mor afiach, oedd yn edrych fel lwmp o jelly gwyn. A o'n I just yn outraged, oedd yn disgusting. So fel anreg Nadolig, prynodd mam full fat mayonnaise fi, a sa'i byth I edrych nôl. Fi byth yn mynd I cael extra life mayonnaise byth to, oedd yn disgusting. Mae fel onesie. Os fi'n mynd trwy ddau final Miss World, wel fi yn Miss World, ond os fi yn y top 5, hwn yw'r un o fe. Fel arfer byddwn ni'n teimlo'n wael am chwalu rhywun, ond ti'n be, mae Perez Hilton rili yn dirfo pob darn o'r hammer yma. Bant yn ni. Dyna'n teimlo'n mental. Dwi'n teimlo fe fi moyn smasho mwy stwff lan ar. Lle mynd y camera ti? Dim mwy fake tan gyda lipstick gwyn. Dim mwy edrych yn dwl. Dim mwy wneud crimes yn erbyn harddwch. Come on! Well, smashes i'r top anyway. Woo! Fi'n barod am y trydydd peth. Come on! Hwyl fawr, extra light mayonnaise, afiach, a byddai ddim yn gweld eisiau ti o gwbl. Just practice with it. Fi'n barod nawr. Right, dyna hwnna ddim quite mynd i'r plan, ond ail dro amdani. Cofyn gwahanu! Beth sy'n bod yn fe, mae'n disgusting! Ond fi'n teimlo'n liberated, ond fi'n teimlo'n sick hefyd. Ond bydd fi'n mayonnaise dros fi. Mam! Fi'n mynd gytre!
Oedd y profiad o chwalu heddi, oedd e'n arbennig. Fi'n mynd nawn i'r bedd dy fi. Ta be, o'n i wedi really joio smasho'r Pres Hilton, smasho'r lipstick na lan, a nes i definitely joio smasho'r mayonnaise na lan. Ond sa'n mynd i llyfu'r ham ar y wneud Miley Cyrus fan hyn. Pam chi'n dod lan ar Miss Cymru amser, Smasho si fe'n diwedd. Fi dal yn dal o'r ham. Ti'n mynd i smasho ti lan?